بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah, e napa mor exsepte kom bann mizilman. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, parol ki pli vre, se le livre d'Allah, Al-Qur'an. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Meyer gidans, se gidans du profet Muhammad صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها. Bann kiksoz ki pli pir, se bann nouvote dan din. وكل محدثة بدعة. Tou nouvote dan din, se bann inovasion. وكل بدعة ضلالة. Tou inovasion, se legarman. وكل ضلالة في النار. Tou egarman, li amenn ver dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, dan soura Yunus, 10em soura dan Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala dir, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. للذين أحسنوا, pou bann ki finn fer lebien, pou bann ki finn fer bann bon aksion lor later, al-husna, an retour Allah Ta'ala finn rezerv enn zoli rekonpans pou zot. An retour Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerv enn zoli rekonpans pou zot, setadir Allah Ta'ala finn rezerv e finn prepar paradi, Jannah, pou bann dimoun ki finn fer lebien lor later. E le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, kan nou ena pou demann Allah Jannah, kan nou pe demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, fer mwa gagn plas dan paradi," fodre pa ki nou zis demann Allah, "O Allah, donn mwa paradi," sinpleman. Parey kouma parfwa nou ena tandans dir, "O Allah, to donn mwa enn ti bout plas dan kwin laport Jannat mem, mo korek mwa." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Fas'aluhu al-Firdaus." Demann Allah subhanahu wa ta'ala, kan ena pou demann li Jannah, pa demann li sinpleman, "O Allah, donn mwa enn plas dan Jannah," me demann li, "O Allah, donn mwa enn plas dan Jannatul Firdaus." Parski Jannatul Firdaus, فإنها أعلى الجنة, sa mem plas ki pli ot dan Jannah, وفوقها عرش الرحمن, e lor Firdaus ena Allah Ta'ala so tronn. Sa mem plas ki Allah Ta'ala finn rezerve pou bann meyer kreatir, bann profet e bann sahaba. Donk, enn dimoun ki ena iman, li finn gagn instriksion avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan pou demann Allah, demann Allah Al-Firdaus. E Jannatul Firdaus, pou nou konpran so diferans, diferans ki ena ant Jannatul Firdaus ek bann lezot Jannah ki anba, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li anvi kre enn kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala donn lord kiksoz la pou paret, e kiksoz la paret. Bann paradi ki ena, apar Jannatul Firdaus, Allah subhanahu wa ta'ala zis donn lord. Allah zis donn lord, bann paradi la inn paret, bann larivier inn paret, bann pie inn paret, e ainsi de suite, bann sato, lot, lot, tou inn paret. Me Jannatul Firdaus, se enn plas ki Allah Ta'ala finn prepare avek so lame. Diferans ki ena ant Jannatul Firdaus avek bann lezot Jannah, bann lezot Jannah, Allah inn donn lord, linn paret, tandis ki Jannatul Firdaus, Allah Ta'ala avek so lame, li finn prepar sa Jannah la pou so bann bon serviter. Pou revinn a Soura Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Lilladhina ahsanu", pou bann ki finn fer lebien, zot pou gagn paradi an retour. E depandan kantite e kalite lebien ki zot finn fer lor later, zot plas pou ogmante dan paradi, pou vinn pli ot, ziska ki bann ki finn travay avek plis sinserite, avek plis konesans, zot plas pou dan Al-Firdaus, enn plas ki Allah finn prepare avek so lame. Allah subhanahu wa ta'ala pa aret la, Allah Ta'ala dir, "Wa ziyada, lilladhina ahsanul husna wa ziyada", e ena enn kiksoz anplis. Ena enn kiksoz anplis ki Allah Ta'ala finn rezerve pou bann ki finn fer lebien lor later. Frer an Islam, ser an Islam, parey kouma lor later dan vandredi, bann dimoun ki ena iman, zot prepar zot, zot begne, zot met zot zoli linz pou zot vinn namaz Jouma. Koumsamem dan paradi, ena enn zour ki apel Yawmul Mazid. Ena enn zour dan paradi ki apel Yawmul Mazid, kot bann serviter ki pe res dan paradi, ki li swa dan Firdaus oubien bann ki pe res anba, zot pou prepare, zot pou met zot bann pli zoli linz ki zot ena, bann pli bon parfin ki zot ena, pou zot al dan enn seremoni. Pou zot al dan enn seremoni, dan enn plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare. E bann ki ti abitie vinn boner Jouma, bann ki abitie vinn boner e zot abitie res dan premie saf, zot prese pou vinn par devan pou namaz Jouma, laba osi parey, zot pou bann ki pou rant boner dan sa plas la, e zot pou bann ki pou pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala, lor bann tronn an perl, an ribi, an lor pir. La nou pe dir perl, ribi, lor pir, nou pe fer enn vizion lor later ki ete perl, ki ete ribi, ki ete lor pir. Me selman, konparezon ki ena avek bann kiksoz lor later, bann kiksoz ki pou ena dan paradi, se zis non. Zis non. Vedir sa bann tronn la pou fer avek bann matier presiez, ki okenn lizie pa'nn trouve, okenn zorey pa'nn tande, ni okenn leker pa'nn kapav imazine kouma sa bann tronn la pou ete. E bann ki abitie vinn tar Jouma e zot res par deryer, dan sa Yawmul Mazid la, zot pou lor bann montagn anba, bann montagn an misk. Me selman kan zot pou anba, zot, zot pou krwar ki pena personn ki'nn gagn mem faver ki zot. Zot, zot pou krwar zot mem bann dimoun ki pli ere. Me bann ki abitie vinn boner, zot, zot pou lor bann tronn lao. Bann ki pa abitie vinn Jouma, bann ki vinn boner, zot pou lor bann tronn pli lao. Bann ki vinn an retar, zot pou lor bann montagn anba. Bann ki pa abitie vinn Jouma. Parmi nou la, frer an Islam, ser an Islam, parmi nou la ki'nn vinn Jouma zordi, komie parmi nou so zanfan inn fini vinn baligh, me selman li pa dan masjid pou fer Jouma, me li dan lekol, li dan kolez? Parski kelkepar, nou finn donn sa ledikasion sekilie la pli inportans ki Jouma. Nou finn donn li plis. Si nou zanfan pa dan masjid pe fer Jummah, vedir pou nou la aktielman, so letid skoler, oubien sa kolez ki nou finn swazir pou met li la, li pli inportan ki Jummah. Si zour Qiyama, si zour Qiyama sa zanfan la, li pena so plas non selman dan sa seremoni ki pou ena lie zour Yawmul Masjid, kot bann ki ti pe vinn boner Jummah zot pli ot, bann ki ti pe vinn an retar zot lor bann montagn an misk, si li pena so plas non selman laba, me li pena so plas dan paradi, nou paran, nou paran, nou pou responsab divan Allah. Letan bann serviter inn rasanble dan sa plas la, zour Yawmul Masjid, zot pou trouv enn lalimier ki pou ekler Jannah. Enn lalimier ki pou ekler partou dan paradi. Letan zot lev zot latet, zot get sa lalimier la, zot trouv ki se lalimier ki separ Allah subhanahu wa ta'ala ek so bann kreatir. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met enn baryer, enn lalimier. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer Mi'raj, li ti mont lor setiem lesiel, li ti al kot Allah. Letan li retourne, bann sahaba dir li, "Ya Rasoul Allah, eski ou finn trouv Allah?" Enn dimoun ki kontan enn lot dimoun, so bon kamarad, oubien enn misie ki kontan so madam, kontan li vre lamour, li pou kontan toultan pou res avek sa kamarad la, pou trouv li, pou pas bann moman ansam avek li. Bann sahaba, zot, zot lamour pou Allah ti pli, ti depas zot lamour pou ninport ki kiksoz. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam desann, zot dir, "Ya Rasoul Allah, eski ou'nn trouv Allah?" Parski ti ena enn shawq, enn shawq dan zot leker, enn dezir dan zot leker pou ki zot trouv Allah enn zour. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Nourun anna arahu." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ti ena enn limier. Kouma mo pou trouv Allah? Koumsamem, letan Mousa alayhi salam ti demann avek Allah, "O Allah, les mwa trouv ou." Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa lalimier la paret lor montagn, montagn la pa'nn kapav tini, inn grene, Mousa alayhi salam inn tom san konesans. Lalimier. Letan bann abitan paradi ki'nn vinn dan Yawmul Masjid, zot pe get sa lalimier la, Allah subhanahu wa ta'ala pou koz avek zot. Allah subhanahu wa ta'ala pou koz avek bann abitan paradi, Yawmul Masjid. O mo bann serviter, nou ena enn randevou, enn promes ki mo finn fer avek zot. E inn ariv ler pou mo realiz sa promes la. Bann serviter pou dir, "Ya Rab, Ya Rab, eski ou pa'nn fini met lalimier dan nou figir, ou'nn ekler nou figir? E Ya Rab, eski ou pa finn fini fer nou rant dan paradi, ou'nn protez nou kont dife lanfer? E Ya Rab, get ki kantite zwisans nou pe zwir dan sa paradi la, Ya Rab, ki kiksoz, ki promes ankor pa ankor realize?" Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ler la, li avans sa lalimier la. E bann abitan paradi pou rant dan enn zwisans ki zame zot finn gout enn kiksoz ki pli bon ki sa. E pena okenn zwisans dan paradi ki pou fer zot pli plezir ki sa zwisans ki zot pou ete Yawmul Masjid la. Bann abitan paradi, dezir ki sak dimoun ki ena iman ena, e dayer kan enn dimoun ki ena iman, li lir bann ayat Quran oubien bann hadith ki koz konsernan sa zour la e sa zwisans la, samem kiksoz vinn enn lavi pou so rouh, pou so leker, samem kiksoz ki donn li enn gou pou viv lor later, parski li kone enn zour li pou al dan Yawmul Masjid. Pandan ki bann abitan paradi pou dan sa zwisans la, zot pou bliye tou bann lezot zwisans ki zot finn gagne dan Jannah. Ki zot pe fer sa ler la? Zot pe get Allah subhanahu wa ta'ala. Bann abitan dan paradi, bann ki finn travay dir pou fer plezir Allah lor later, dan Yawmul Masjid, zot pou tir zwisans dan get Allah. Bann ki pou lao lor tronn, zot pou trouv Allah pli bien. Bann ki pou anba osi pou trouv Allah bien, me zot pa pou gagn mem zwisans ki bann ki lao. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki nou pou trouv Allah parey kouma lor later nou trouv lalinn ek lesiel, vedir lalinn ek soley, vedir san okenn difikilte, san okenn baraz. San okenn difikilte, san okenn baraz. Eski zwisans la aret lamem? Non, frer an Islam, ser an Islam. Enn par enn, enn par enn, Allah subhanahu wa ta'ala pou apel so bann serviter. Enn par enn. Allah subhanahu wa ta'ala pou apel serviter la par so nom. Nek fer vizion pou enn segonn, frer an Islam, ser an Islam. Nek fer enn vizion pou enn segonn, nou dan Yawmul Mazid, Allah pe kriye ou nom. Pou koz avek Allah tousel. Pena personn pe tande ki Allah pe dir ou, ki ou pe dir Allah. Enn bout ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir avek so serviter, "O entel, to rapel tel zour to ti fer tel pese, tel pese?" Serviter la pou dir, "Ya Rab, ou pa'nn fini pardonn mwa." Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, "O mo serviter, se par mo pardon ki to la zordi." Koumsi dire de kamarad intim. Koumsi dire de kamarad intim pe gagn konversasion dan Yawmul Mazid. Apre sa, frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer enn lapli tom lor sa bann serviter ki'nn vini dan Yawmul Mazid. Pa enn lapli ki pou agas zot, pa enn lapli ki pou donn zot maladi, me enn lapli ki pou fer zot bote ogmante. Apre Yawmul Mazid, zot pou sorti, zot pou al dan enn bazar. Enn bazar ki bann malaika inn prepare pou bann bon serviter Allah. Enn bazar kot pena vande aste. Enn bazar kot bann serviter d'Allah pou gagn seki zot oule. E kan zot retourn zot lakaz, zot rezwenn zot bann fami, bann fami la dir zot, zot vinn ankor pli zoli. E zot, zot dir zot bann fami, zot si zot vinn ankor pli zoli. E apartir sa moman la, pli gran dezir ki bann abitan paradi pou ena, se pou atann kan zot pou real kot Allah dan Yawmul Mazid. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer an Islam, ser an Islam, si nou fer enn refleksion lor nou lavi, nou pou kone sipa nou bann serviter ki dan Yawmul Mazid, nou pou lor bann tronn, oubien nou pou lor bann montagn an misk, oubien nou pa pou mem parmi bann ki Allah finn swazir pou vinn dan sa zwisans ki apel get Allah la. Eski, par exanp, mo pe fer zefor pou aprann konsernan mo din regilierman? Eski mo pe fer zefor pou amelior mo ibada, mo relasion avek Allah toulezour? Eski mo pe fer zefor pou aprann Koran, pou lir Koran, pou memoriz Koran e pou met an pratik Koran? Eski mo pe fer zefor pou fer mo fami vinn bann bon serviter d'Allah? Eski dan mo lakaz ena pli boukou fasilite pou obeir Allah oubien pou dezobeir Allah? Eski dan mo frekantasion ena bann dimoun ki zot pou akonpagn mwa Yawmul Mazid pou al get Allah, oubien bann dimoun ki zot fer mwa plis vinn bann ki pou akonpagn Shaytan dan lanfer? Frer an Islam, ser an Islam, eski ena kiksoz lor sa dounia la? Eski ena kit aktivite lor sa dounia la? Eski ena kit dezir, kit zwisans lor sa dounia la ki merit ki nou sakrifie Yawmul Mazid pou gagn sa bann dezir, sa bann pasion, sa bann zwisans lor dounia la? Frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, so laport tawba, tan ki Malakul Mawt pa ankor vinn tir nou rouh, tan ki nou pa ankor rant dan sakrat, Allah subhanahu wa ta'ala, so laport tawba res ouver pou so bann serviter ki sinser. Parski Allah li kontan so bann serviter. Allah kontan bann serviter ki kan zot fer pese, zot retourn ver Allah. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan enn serviter li rekonet so pese, li retourn ver Allah avek sinserite, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte so pardon. Donk, frer an Islam, ser an Islam, kelkefwa bann rapel konsernan seki pe atann nou apre nou lamor, li profitab pou kas sa routinn. Sa routinn lager pou gagn dounia. Atansion ki Allah Ta'ala so promes realize lor nou. Alhakumut takathur. Konpetision pou ogmant rises dan dounia pe detrir zot. E sa bann hadith, sa bann ayat Quran ki koz konsernan Jannah, ki koz konsernan Yawmul Mazid, ki koz konsernan rankont ki enn serviter pou ena avek so Rab, samem bizin vinn sours inspirasion, samem bizin vinn lesans, vinn fuel pou leker enn dimoun ki ena iman, pou li kontign lite, pou li viv lor Sirat al-Mustaqim. Pou li kontign lite, pou li swiv Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me labsans de sa konesans la, e labsans de zefor pou akerir sa konesans la, fer enn serviter pietine dan zwisans sa lemond ki pou termine, pou fini. Sa lemond ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn kalifie kom modi. Sof, biensir, bann serviter ki pe ador Allah subhanahu wa ta'ala avek sinserite. Frer an Islam, ser an Islam, dan enn de mwa, Allah subhanahu wa ta'ala, so faver pou manifeste plis lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann mwa ki linn swazir, le mwa de Ramadan pe aprose. Me selman personn parmi nou pa kone sipa nou sir nou pe zwenn Ramadan. Definitivman, bizin, apartir aster la mem, bizin enn preparasion pou akeyir sa mwa Ramadan la. Me si pou atann Ramadan pou ameliore, pou tro tar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. O Allah, fer nou vinn bann serviter ki kontan pou ador twa, ki kontan pou aprann to din, ki kontan met an pratik bann prinsip di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, fer nou vinn parmi bann serviter ki pou asize lor tronn Yawmul Mazid pou kontanple twa. O Allah, fer nou vinn bann serviter ki pou merit Jannatul Firdaus. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.